Le damos una cordial bienvenida a un nuevo documental. Soy el ingeniero Idekel Morrison y agradezco mucho su interés por este contenido educativo. Escucharemos un extraño sonido en Ganímedes, la luna de Júpiter, grabado por la nave espacial Juno de la NASA, con los más recientes e impresionantes datos de esa gigantesca y helada luna, desde la perspectiva de un ingeniero. Comencemos. Fue el 17 de diciembre del año 2021 que la Administración Nacional de Aeronáutica y el Espacio, la NASA, dio a conocer este comunicado titulado «La nave espacial Juno de la NASA escucha la luna de Júpiter», donde claramente dan a conocer el extraño e impresionante sonido grabado en Ganímedes, la helada y más grande luna del planeta Júpiter, en una grabación de audio única, donde hay un cambio abrupto a frecuencias más altas alrededor del punto medio de la grabación, lo cual representa la entrada en una región diferente en la magnetosfera de Ganímedes, registrándose un sonido compilado a partir de datos que fueron recopilados de 32 órbitas durante la misión principal de Juno, con importantes registros de emisiones de radio recopiladas durante el sobrevuelo de la luna de Júpiter Ganímedes, que mostraremos a continuación tanto visualmente como en sonido. Pero antes te pido que nos apoyes dándole me gusta a este video, que compartas este video con tus contactos y que te suscribas a este canal activando las notificaciones para que podamos seguir generando frecuentemente videos interesantes sobre el impacto de la tecnología en nuestras vidas. Cuento con tu apoyo en este esfuerzo por hacer contenido educativo. Lo que conocemos es una gota, lo que no conocemos es un océano. Isaac Newton, físico, teólogo, inventor, alquimista y matemático inglés. En esta imagen se puede apreciar a la izquierda una floración de fitoplancton, que son un subconjunto de organismos acuáticos que tienen capacidad fotosintética y viven dispersos en el agua. Fueron captados en el mar de Noruega. En la imagen de la derecha podemos ver las nubes turbulentas en la atmósfera de Júpiter. Las imágenes de Júpiter, proporcionadas por la nave espacial Juno de la NASA, han brindado a los oceanógrafos la materia prima para estudiar la rica turbulencia de los polos del gigante gaseoso y las fuerzas físicas que impulsan grandes ciclones en el planeta Júpiter. En el audio que colocaremos a continuación, es posible que el cambio en la frecuencia poco después de la aproximación más cercana se deba al paso del lado nocturno al lado diurno en la luna Ganímedes. Es una pista de audio de 50 segundos aproximadamente, generada a partir de los datos recopilados por la nave Juno. Los sonidos fueron grabados el 7 de julio del año 2021, cuando la sonda hizo un sobrevuelo cercano sobre el satélite de la enigmática luna de Júpiter. El instrumento científico y tecnológico que se utilizó se llama WAVE. Registró las ondas electromagnéticas de la luna Ganímedes. Después, la frecuencia de estas emisiones se cambió al rango de audio, lo que ha permitido escuchar un conjunto de pitidos y silbidos algo perturbadores y no muy agradables para el oído humano. Por eso es un extraño sonido para la interpretación auditiva de la especie humana. Esta banda sonora es lo suficientemente salvaje como para hacerte sentir como si estuvieras montado en Juno mientras vuelas sobre Ganímedes por primera vez en más de 2 décadas, afirma Scott Bolton del Southwest Research Institute en San Francisco, Estados Unidos de América. Los investigadores han realizado análisis y modelos detallados
de estos datos sonoros. Es importante destacar que en el momento máximo de aproximación de la nave Juno a la luna Ganímedes durante el viaje número 34 de la misión alrededor del planeta Júpiter, la nave espacial estaba a 1038 kilómetros de la superficie de esta luna y viajaba a una velocidad relativa de 67.000 kilómetros por hora. Así es el sonido de Ganímedes, la luna helada y más grande de Júpiter. Escuchemos. Después de escuchar ese extraño e incomprensible sonido para la interpretación humana, ¿creen ustedes que existirá algún tipo de alga o de vida en la luna Ganímedes de Júpiter? Apreciaría mucho poder leer sus siempre interesantes comentarios. Si desean ampliar este tema, pueden ver más videos detallados que hemos publicado sobre el planeta Júpiter y sus lunas, que son estos que estamos mostrando y que podrán ver en este canal. Concluimos esta entrega de este nuevo documental con estas que son las imágenes más recientes del planeta Júpiter y su intrigante luna gigante, Ganímedes. Como de costumbre, estamos muy agradecidos de que se informen y actualicen con nosotros. Es un placer que podamos brindarles las principales noticias, tendencias y novedades en materia de tecnología y telecomunicaciones desde la perspectiva de un ingeniero. No dejes de seguirnos en todas nuestras redes sociales
nos identificas como ING Morrison y visitar audienciaelectrónica.net. Yo soy el ingeniero Idekel Morrison y les invito a que nos reencontremos en una próxima entrega.